Tüylerim diken diken oldu. Acayip bir ses. Ciğerden, yürekten. Bu kadar mı etkilendi? Siz beni mahvettiniz. Bayıldım. Ya aslında gönül ister Murat'la devam etmek. Sonra ister Gökhan beni dinlesin. Siz konuşurken bana söylediklerini söylemeyin. Hadise sakın. Hadise saçma. Ya Hadise söyle, söyle, söyle. Oley! Acayip güzeldi. Ben böyle bir görüntü görmedim uzun zamandır. İçerideki oğlum mu? İsmi ne? Muhammed Barsa. İçeride Muhammed şarkıyla bir dans ediyor. Hadi canım. Öyle bir şey olamaz. Muhammed'i buraya istiyoruz.